Bueno, aquí tenemos la famosa GNC 1500. Nos llegó con un problema de lister. Ya se nos va a ir porque ya está terminadita. Ya van a... Como pueden ver, aquí vamos a prenderla. Quedó sin luz en el check engine light, no quedó nada. Mire, cero luces en el tablero. Van a escuchar el motor. Mire, como pueden ver, ahí está el motor. No suena, no nada. Y el problema que tiene, como pueden ver, este es el árbol, miren. Y el problema que tenía que estaba gastado, mire, el árbol ya estaba gastado. Como ven, los árboles tienen que ir así, lisitos. Entonces, ya se solucionó.